Igotogo chaka ne sabari na boigetaro eroberi gojigokolekana lituko lyankyo imeye county ya Kisii ekerokeliwa mokonyi bwazimio wani Kenya Martha Karua na Aida Odinga bagochigota rongo rwa Gusii tuko lyankyo ananase county ya Kisii nigochinga kyo chigati yabarai bali bakoligia ebirogo byobo governor ba mwaliganire bakorogo no mugavana we county ya Kisii James Ongwae abo baliganire Martha Karua lituko lyankyo ase county ya Kisii. Roboti rwa senchira yobo ikirano ubona rwabaro kwaliganiwa na Frida Kerubo. Tingaki county ya Kisii egendete kwarigania ogocha kwa Martha Karua na Aida Odinga ritukoria Alamisi wiki eye bono nigo abarai abeso kirena gukwanera buna omusangerekano yo orabe. Nashukuru nake byamara simuskongo udashika serikali indeto nyare konyora kukaribisha abayobozi b'amabye ongorora ngireba Gusii bose babito umurembe n'ubusari n'ubusiyani burase Gusii yito bogendera ko baro bakoragwa no mugavana we county ya Kisii James Ongwae yokorwanira ikirugo kyobo governor Chris Obure amona Manson Oyongo yokorwanira ikirugo kyobo senator Omingo Magara nabo igo yokorwanira ikirugo kyobo women rep Vicky Onderi nigo batwara egeikaro imeya agricultural training center so kweroberia na gusaba abamenyi be county ya Kisii wesokia asobonge ase omusangerekano yo tunata getukubate binkiringa maambia oyo minto umuswati ogikoba first lady we country ete ya Kenya mama Aida Odinga no alega mambia ga Kisii county umuswati ogikoba umuswati omotanga ni koba deputy president of the Republic of Kenya umuswati ominto Martha Karua no alega mambia Vicky Onderi nigakira omugavana we county ya Kisii James Ongwae mbiamono asega singia akorire nabo igo gusaba oyo gocha gosoa asobogambi kogendera gokora amagenderero boigo nigasaba omurembe koba ase orogongo rwa Gusii nabo igo kwarigania abageni ba mambia iga katesi yo mugavana James Ongwae. Let us call a spade. Omugavana okorire mwanya bantu eretarira ikakuruguru ebi akorete atumwakere mbiamono chokore biaho osaba morembe abantu bamito ba Gusii abangina bose pia simwabeta mambia moche to welcome mumira mama Aida Odinga the first lady buna toganyete 2022 no mongino ito unande ko kaseria Martha Karua omongina nero utikoba the first deputy president Oyo korwanira ekirugo kyobo governor Manson Oyongo nigamo mochi omuteneneri boborendi boime Dr. Freddy Matiang'i oyorokanire kwegerera ensemeyemo twakira nawa minto terigente kameta tukale campaign yo morembe nandita dokande gente kemo kiere tuna CS Matiang'i abo weiru mumroyo makoni mumroyo okoreta violence Omorwanereri Chris Obure nigabarigani abageni besiko asogocha koigora amagacho amanya abageni baitu bagocha musike mama Aida musike Martha Karua yokuba deputy president just yiga bagocha koigora amagacha amanya agachiru na county ya Kisii siyoburayi musike gabanongwaye bono nigabamenyi be county ya Kisii basabire gwesokia asobonge nabo igoko eneki omorembe chinga kichi omoyego yo Frida Kerubo, Ndizi TV.